сәлеметсіздер. Алтел номер алғанда активация қалай жасайды десеңіз, ол ешқандай не жүрілмейді, ешқандай код ештеме керек емес, ол автомат түрде өзі активация болу керек. Тек телефон номеріңізді қайта қосасыз, егер ол болмай жатса онда единица салу керек, сонда ғана активация жүреді. Сосын телефон өшіріп қайтып қосыңыз енді галочка ретінде. Ал егер ол болмаса, онда бұл жерде енді офиске баруға тура келеді. Өздерінің айтуы бойынша мына Алтел компаниясына, иә, офиске барып өз атыңызға тіркеп аласыз, сосын активация жүреді. Негізінде бана бірінші мүмкіндік болмаса, екінші мүмкіндік міндетті түрде болу керек. Ойлаймын, бұл видеомен мен сіздерге көмегім тиді деп. Лайк басады деген үміттемін. Лайк, яғни видеоның астында мына саусақ жоғары көтеріліп тұрады, соны басып қойыңыздар. Және де мына видеоның астында подписаться деген бар, қызылша көресіздер, соған да басып қойыңыздар. Сол подписацияны бассаңыздар, біліп жүремін ғой, сіздер жазыласыздар, лайк басады деген үміттемін. Қазір сіздерге өлең жүреді, яғни қатты шығуы мүмкін, сондықтан телефоныңыз дайындап қойыңыз, және экранда сіз Алтел туралы видеолар көресіздер.